Xas akka di taddart i d-yekker, aqbayli d aqbayli. Yufa-d ttawil amek ara yettruḥ si texxamt-agi i yezdeɣ akka di xemsa yid-sen ɣer uxeddim-ines, yernu ur yeɛreq ara. I tazwara, liqal isbedday taɣalaṭ, tlata idɣaɣen, wa ɣef wa, di yal tiɣmert ad tafeḍ isers yiwet tɣalaṭ, akken syin ara iẓer amek ara iḍewwer. D acu kan, lɣaci n dagi, mačči am wid n taddart, dagi ur ttaggaden ara, ur ttaggaden ara ad asen-d-iffeɣ yilliḍ, dagi tagi ɣur-sen d lbidɛat. Taɣalaṭ-nni yesbedd ṣṣbeḥ, tameddit-nni ad tt-id-yaf sseɣlin-tt. Yeqqel yejmeɛ-d idɣaɣen, di yal tiɣmert ara iḍewwer, ad s-yessers sin neɣ tlata, akken mi d-yewweḍ ɣer dinna, yeẓra amek ara yexdem, syin ara iḍewwer. Yesrusuy-iten deg yiwen umḍiq anda ulac wara sen-ifiqen. D acu kan, i tmurt-agi, ssiriden iberdan-nsen. Yewwi-d akken ssmana, yeqqel yedɛen, yessufuɣ-d abrid am tixsi-nni i d-yeqqlen si tyessawt s addaynin. Yessen abrid, mi ara d-iffeɣ i texxamt, yettruḥ ɣer umiṭru. Ass-nni amenzu i iruḥ s axeddim, idda yid-s yiwen seg wid-nni yettilin yid-s di texxamt, qqaren-as Ddefdafi. Ddefdafi yewweḍ-d ɣer Fransa deg useggas-nni amenzu mi tekker la révolution, tagrawla di tmurt n Lezzayer, aseggas-nni n 54. Acu kan, teḍra yid-s am lmanda-nni yettwceggɛen ur tewwiḍ ara bab-is. Ddefdafi yettɛic di Lpari, acu kan ur d-yewwiḍ ara s lekmal-ines, yewweḍ-d uglim d yiɣes, ma d leɛqel yeǧǧa-t deg izenqan n lḥara-nsen. Qrib 10 iseggasen i yettɛic di Lpari, ur yelmid ara yiwet tɣawsa di tmusniwin n tmurt-agi. Yeqqim d afellaḥ-nni n tmurt kan i d-iruḥen acḥal n leɛwam-agi si tmurt n Leqbayel. Ass-nni amenzu i iruḥ s axeddim, yedda Ddefdafi d Meḥmud Idebduben, akken ad as-yemmel amek ara yeṭṭef tamacint. Yekcem s amiṭru, yessefhem-as-id amek i ttaɣen medden itikiten. Imi d-uɣen itikiten, syin d tasawent, yessefhem-as-id anta tama ara yeṭṭef akken ad yawi abrid-ines, ad yeṭṭef tamacint yelhan akken ad iruḥ s axeddim-ines. Iqqar-as kan Ddefdafi: "Lli-d allen-ik mliḥ, ah, akkenni ad tecfuḍ ɣef ubrid." Almi wwḍen ɣer la station, yenna-yas Ddefdafi: "Aql-ak ihi tura dagi di la station yettawin s axxam-nneɣ. Lli allen-ik, tmuqleḍ mliḥ, ilaq ad d-tafeḍ taɣawsa ifi ara tecfuḍ, akken mi ara d-tawḍeḍ ɣer dagi ad teẓreḍ belli tewwḍeḍ-d s axxam." Ibedd dinna Meḥmud Idebduben am umeksa ɣef tizi, afus ɣef twenza, yettmuqul ma yella wuccen neɣ win i d-iruḥen. Isɛedda kullec ɣef wallen-is am ssmid deg uɣerbal. Almi akken kra, rsent-d wallen-is ɣef yiwet la photo akken yella wacu ara twehmeḍ deg-s. La photo-agi ɛelqen-tt ɣef lḥiḍ, ad tesɛu 2 lmitrat ɣef 3. Yeqqim fell-as acḥal, acku tagi mačči am tiyiḍ. Ɣef la photo-agi tella tfunast annect-ilatt, yernu tettaḍsa. Ɛelqen-as snat tgeḍmin, d acu kan mačči am tid-nni i ttɛelliqent tlawin n Leqbayel. Tafunast-agi ɛelqen-as snat tebwaḍin n ufermaǧ d tigeḍmin. Yeqqim kan yewhem, yenna-yas: "Medden ur t-ufan ara ula i ddwa, kunwi terram-t i tfunast. Muqel kan tura." Tafunast tefka-yasen-d ayefki, ssendan-t, ssaklen-t, rran-as-t. Mačči d lɛeb i leɛben wigi s rrezq. Akken kra am win i t-id-yewten. Immekta-d win akken i wi yexdem di lbabur, imi s-d-yenna belli llan di ddunit-agi wid iɛebbden tifunasin. Yenna-yas Meḥmud Idebduben: "Aleḥsab-agi d wigi, aql-i hebbḍeɣ-d ɣur-sen. Amek ara tamneḍ tura imdanen irewlen i Rebbi i ten-id-ixelqen ɛebden lḥiwan? Mačči d tisufeǧt-agi? Nekni nettarra-yasen azaglu, nutni kennun zdat-sen." Yernu Meḥmud Idebduben ur yenḥar wara. Ittqellib kan taɣawsa akka d tamecṭuḥt ifi ara yecfu ɣef umkan-a. La photo fell-as tafunast, tettaḍsa, yernu ɛelqen-as tigeḍmin. Acu k-ixuṣṣen a bu ɛeryan, d tigeḍmin. Ɛelqen-as tigeḍmin a sidi ufermaǧ, ulac win ara yettun taɣawsa am tagi. Xas yekker-d di taddart ittun ula d at Rebbi, xas ur yeɣri ara, yessen amek tga tfunast. Xas ad tesɛeddiḍ 10 snin di Lpari, ur tettsuḍ ara mi ara d-yesreɛreɛ weɣyul. Meḥmud Idebduben yufa-tt-id, netta ɣur-s tefra. Yezzi-d ɣer Ddefdafi, win akken i d-iddan yid-s, isfehem-as belli ɣur-s tefra. Yenna-yas i Ddefdafi: "Ilaq ad tecfuḍ fell-as mliḥ, ma ulac ad k-id-naf di Marseille keččini." Dɣa yeḥka-yas-id ɣef wayen i s-yeḍran d yiwen weqcic n taddart-nsen asmi i d-yewweḍ. Yenna-yas: "Ilindi yewweḍ-d yiwen weqcic-nneɣ. Ddiɣ-d yid-s ɣer dagi akken ad as-mleɣ aniwa abrid, anta tamacint ara yeṭṭef akken ad iruḥ s axeddim. Amek ara yexdem ukeswaḥ? Iṭṭef-d tasfift, icudd-itt i tmacint i t-yettawin s axeddim. Yewwet ssmana akkenni ɣef yiman-is, mi d-tɛedda tmacint-agi yesɛan tasfift, ad yerkeb, ad iruḥ s axeddim. Acu kan, ass n letnayen-nni i d-yezzin, ṣṣbeḥ mi d-yeffeɣ akken ad iruḥ s axeddim, yeɣli-d fell-as igenni. Yerja taṣebḥit kamel, ɛeddant-d akk tmacinin ḥala tin akken yesɛan tasfift." Yenna-yas-d Meḥmud Idebduben: "Ayɣer, teqqim en panne?" Yerra-yas-id Ddefdafi: "Ur ttɣimant ara di tmurt-agi en panne tmacinin." Yenna-yas-id Meḥmud Idebduben: "D acu yeḍran ihi?" Yenna-yas-d Ddefdafi: "Imi tfuk ssmana, imi i ssarden timacinin-nsen, kksen tasfift-agi. Ɛni d tala ḥiǧa akken ad s-ɛelqen tasfift i tmacint di lpari-nneɣ?" Yeqqim imir armi iwala ulac-itt, yuɣal-d s axxam. Meḥmud Idebduben yettkel. La photo-agi yettwalesqen di lḥiḍ, ulac win ara tt-id-yekksen. Dɣa xas tecbeḥ tmurt-agi-nsen, ur ssiriden ara leḥyuḍ kul ass, ɛni dɣa d tameɣra-nneɣ? Yernu xas ad tt-id-kksen, ad ssirden lḥiḍ, ad tt-rren imir yakan s amkan-ines, acku tecbeḥ. Dɣa idisidi-d ɣef yiman-is Meḥmud Idebduben ad s-isemmi i la station-agi la station n tfunast. Netta tefra ɣer ɣur-s tura. Ṣṣbeḥ ad yerkeb di tmacint tamenzut i d-iɛeddan, ur d-yettrus ara alamma dayen teḥbes, seg tewweḍ ɣer terminus, dayen ifuk umecwar-ines. Ad d-yers, ad yaf iman-is dɣa ɣer tewwurt n lluzin anda ixeddem. Ma d tissin neɣ tuɣalin, dɣa tinna teshel. Ad d-yeṭṭef tamacint-agi alamma yewweḍ-d ɣer la station-nni anda akken tella tfunast-nni yettaḍsan imi s-ɛelqen tibwaḍin n ufermaǧ. Si lxedma n lluzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal ay ur nemsalam, ur t-ẓriɣ ur d-yeẓri. Si lxedma n lluzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal ay ur nemsalam, ur t-ẓriɣ ur d-yeẓri. Yesliɣ yes-s yuɣ waral, ad d-ilhu d ccɣel-is. Yesliɣ yes-s yuɣ waral, ad d-ilhu d ccɣel-is. Yesɛewq-aɣ akk lxedma, ur yettmeẓra d urfiq-is. Yesɛewq-aɣ akk lxedma, ur yettmeẓra d urfiq-is. Leɛtab n weɣrum akka, aql-aɣ ncab am yilis. Sima nrennu ddunit-a, ad texdem deg-neɣ lebɣi-s. Si lxedma n lluzin s axxam, tafat ur tt-nettwali. Acḥal ay ur nemsalam, ur t-ẓriɣ ur d-yeẓri. Tout va bien a sidi. Igerrez-as lḥal d ayen kan. Xas ma iɛac deg uqacuc n tmurt n Leqbayel, ittsellik-itt am winna i d-yekkren leɛmer-is kamel di temdint. Ad d-ikker ṣṣbeḥ, ad iruḥ s axeddim, ad d-yuɣal, ad yers anda akken tella tfunast-nni yettaḍsan imi s-ɛelqen tigeḍmin ufermaǧ, akka kul ass. Almi d yiwwas, ahat ɛeddan 15 n wussan ɣef wasmi i d-idda yid-s akken winna i s-imlen abrid, iṭṭef-d tamacint-ines i d-yettaṭṭaf am ussan nniḍen, izzi-d s axxam. Izzi-d s axxam am taɣaṭ-nni i d-yeksan, tečča, teṛwa, tezzi-d s axxam, abrid-is tessen-it. D acu kan, tamacint tetteddu, ma d netta yugi ad yaweḍ s anda akken i d-yettrus. Imuqel akk anida ara iwali umeɣbun tafunast iwumi ɛelqen tigeḍmin tettaḍsa, ulac. Tamacint-agi tewwi abrid-is alamma d tama-nni akkin, almi d terminus, teqqel-d. Ma d la station n tfunast ulac-itt. Yenna-yas: "Imi di tteswira i tella, xas ur tt-qqinen ara, ur treggel ara, Zzhir-agi n tmacint, lɣaci, tamdint, ad teqqim axir-as dagi, ad teḍs ɣef yiman-is, wala ad teffeɣ ɣer berra, ad tt-yewt ukerrus. Yernu yettkel, yettkel belli ur yeɣfil ara. Ceɛlent wallen-is am bururu. D acu kan, yella wacu ur yeẓri ara. Di tmurt-agi qqaren-as i ccɣel-agi la publicité. 10 yam, 15 n yum, ad tt-kksen, ad d-beddlen tayeḍ. Yeqqim alma aṭas yekker ibedd. Akka ahat ur iɣeffel ara. Si tama ɣer tama, si terminus ɣer terminus, netta d anadi ɣef tfunast-ines. Yettmuqul akkin d wakka, acu kan ulac-itt. Iwala kulci ḥaca ayen f yettnadi. Amek akka? Iɛreq-as ubrid i tfunast. Iɛreq-iyi ubrid i nekkini neɣ i tmacint-agi mi yeɛreq ubrid? D acu-t ccɣel-agi? Seg wasmi i d-ilul, seg wasmi i d-iffeɣ taddart-ines, di leɛmer-is i yugad neɣ i ikukra abɛaḍ. Ass-agi iḥulfa kra akken izreɛ-d ul-is, am usemmiḍ. Iḥuss acu akken i d-iẓuren tafekka-s. Leɛqel-is yessader-as allen-is, yuɣal ur yettwali ara acu i s-id-yezzin. Yeṭṭef-it lxiq deg umegraḍ. Izreɛ-it-id lweḥc, lweḥc-nni n tugdi almi i s-yerẓa ifadden-ines. Atay da, wiss anda. D aberrani ur yessin yiwen, ur t-yessin yiwen. Lɣaci sɛan allen, d acu kan ur ttwalin ara yis-sent. Ulac win yeẓran d acu i t-yuɣen, ulac wi ttḥebbiren acu yuɣen wayeḍ. Win imuqel ad s-t-id-iweḥḥi Rebbi am uccen yettgabaren ulli. Limer ad ten-ilaɛi, ad d-mmɣen fell-as. Ibedd yewhem kan. Amek annect-agi akk n lǧehd yernu yugad? Ya lukan ad d-ɛeddin di 10 yid-sen, di taddart, lukan ad d-ɛeddin di 10 yid-sen, ad ten-issexnunes am yewtal. D acu kan imi di Fransa i yella, yugad. Ur yeẓri ara amek akkagi. Iḥuss iman-is d amectiṭuḥ, amzun d aɛeryan. Di tlemmast n webrid, di temdint, ur nesɛi lsas, ur nesɛi aɛessas ara iḥarben fell-as. Teḥbes kan tmacint dɣa iṣubb-d, xas ur yeẓri ara anda yella. Acku mačči d ayen ara yeṣber daxel weḥd-s, xas yeččur umiṭru d lɣaci, ur yezmir ara ad yeqqim daxel. Ibedd di tlemmast am yifer-nni n leḥcic i teǧǧa tbuciṭant. Lɣaci, amzun s ddkir i ten-id-jebden, teddun s ixxamen-nsen, ur ẓrin acu i sen-d-yezzin. Axezzur akkin d wakka, ulac, ulac akkin, ulac akka. Iqqim deg umkan-ines acḥal. Timacinin ssawaḍent-d lɣaci, lɣaci am uweṭṭuf, win d-yeffɣen innejla, tarewla syagi. Lweqt iteddu, ma d Meḥmud idebduben ur yessufeɣ ara abrid s axxam. Iḍ yebda ad d-iɣelli, ma d sseɛd-is ur yufi amdawi. Amek ara yexdem tura, netta ur yeẓri ara même pas anda yella? Amek ara yessufeɣ abrid netta yetteklen ɣef tfunast? Ur yeẓri ara belli di tmurt-agi izad-asen lkaɣeḍ. Xdem-it-id, ɛelleq-it, lesq-it, ɛelleq-it, lesq-it, qleɛ-it-id, ad t-tḍeggreḍ imir.